Ацы бонты Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм маршруты фӕндаггаджы аргъ фӕфылдӕр 15 сомӕй дыууын сомы онг. Бӕлццӕттӕ сӕвзӕрд хъуыддагимӕ разы не сты, фӕлӕ транспорты къабазы кусджытӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрмӕст уӕд сӕ бон у сӕ хӕдтулгӕтӕ ногтӕй баивын. Нӕ уацхӕссӕг байхъуыста адӕмы хъӕстытӕм. Фыццӕгӕм маршрутӕй чи фӕпайда кӕны, уыцы бӕлццӕтты дисы бафтыдтой шофыртӕ. Фӕндаггагыл бафтыдтой фондз сомы, афтӕмӕй 15 сомӕй схызт дыууын соммӕ. Уӕвгӕ, ацы маршрутыл лӕггад кӕны компани «Иртранс». Фӕлӕ уавӕр раиртасынмӕ ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ зӕгъынмӕ нӕ тагъд кӕнынц. Фӕнысан кодтой ӕрмӕст уый, ӕмӕ фӕндаггаг фӕфылдӕр кӕныны сӕйраг аххосаг у, сӕ хӕдтулгӕтӕ ногтӕй кӕй баивтой, уый. Фарон компани самал кодта фондз ног автобусы, 18 бынаты кӕм ис, ахӕмтӕ. Ӕмӕ фӕндаггаг кӕй фӕбӕрзонддӕр, уый фӕахъаз уыдзӕн сӕ хӕрдзтӕ баххӕст кӕнынӕн. Фӕлӕ бӕлццӕттӕ ног ӕргътимӕ разы не сты. Если бы подняли зарплаты, не было бы. Потому что сейчас чем жить? 11 тысяч прожиточный минимум, а каждый день цены поднимаются. Люди бы платили, но нету, дохода нету, ничего нету. Работы нету. И чем платить? Поэтому. Лучше было 15, но что делать? Нормально отношусь. Для населения, для народа, конечно, кому-то накладно получается. Допустим, двое-трое с утра едут. Уавӕр цӕмӕн афтӕ рауад, уый тыххӕй бахатыдыстӕм республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады специалисттӕм. Дзуапдӕттӕг куыстуаты куыд загътой, афтӕмӕй тариф снысан кӕнынц бӕлццӕттӕласӕн компанитӕ сӕхӕдӕг. Закъонмӕ гӕсгӕ сын ис ахӕм бар. Государство уже тарифы не регулирует. Как мы неоднократно говорили до этого, вот маршруты такие, как 11, 13, там 22, 50, где обновление транспорта пошло, естественно, экономически им уже невыгодно ездить по 15 рублей, они уже подняли тариф до 20 рублей. Уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу, ног тариф адӕмы чыссӕтыл фӕзындзӕн. Интернеты дӕр ацы хъуыддагыл ис бирӕ алыхуызон ныхӕстӕ, фӕлӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ фӕрӕз кӕй у, уый зӕгъынц транспорты къабазы кусджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 15 сомӕй сӕ хӕрдзтыл нӕ аххӕсдзысты. Гукаты Ирина, Дзагуырты Батрадз, Гаппуаты Хетӕг. Ирыстоны хабӕрттӕ.